Televidente oyente danki pa boso sintonia. Esaki ta e prome informenan di Kòrsou. Un palabra hopi skuchá último tempu ta koho. Analista polítiko señor Dudley Lucia ta splika kiko realmente ta koho. Bo, en bèrdat asina ku e palabra koho mi ta kere nos tin sigur manera un dos aña ei, un aña i mei kisas, ta tendiendo e palabra ei ta bai bin. Anto en bèrdat te ainda tin hende ta puntra kiko e koho ei ta presis, kon bini nos ke koho ei, dikon tin tantu diskushon rondó di e koho. E koho mester bira lei of no? E dianan aki nos ta mira nan ta saka potret di parlamentarionan ku nan ta bisa esakinan ta pro koho, esakinan ta kontra koho. Esei lo pone ku e koho lo no por bira lei pasobra tin hende den nos parlamento ta kontra of apesar ku tin hende ku ta kontra e ta bira lei tog. Ta Hulanda so ta disdi. Mi ta kere eseinan ta e puntonan ku. Por ta nos por purba aclara un tiki mas. Si bo puntra ami kico coho ta, na un manera simpel, lo mi bisa coho ta simplisticamente mira un saco di placa, un miliar ta den, anto na dje nan a mara poco medida cu nos mester cumpli cune. Ke men pesa ki plaka ei ku nos a haña òf ta hañando te ainda fo'i dje, nan a mara na dje poko medida ku nan ta yama reforma. Anto e reformanan ei ta riba un par di tereno ku Hulanda di pafó ta haña ku durante añanan, manera nan ta bisa, pa mi usa un palabra na hulandes, nos tabata laks kuné. Anto e terenonan ei ta, por ehèmpel, nos finansas públiko. Dikon nos finansas públiko? Pasobra si bo wak ki nos défisit ta awor aki, treshen mion, tipo di kosnan asina. Dus nos finansas públiko no ta bon. Nos presupuesto no ta, men a bisa hulandes, sluitend. Nos tin défisit, treshen mion ei mi kier sa. Nos ekonomia, e ta bon òf e no ta bon? Nos ekonomia ta kanando? No. Ku pandemia pió. Pasobra tur kos a keda para, turismo a keda wantá, no pasobra hendenan no ke bin, pero pa motibunan fuera di nos boluntat. Nos enseñansa, e ta bayendo bon? No, tin yen problema, no tin tin sufisiente sèn pa kumpra buki, métodonan. Nos tin sèn pa digitalisá enseñansa? Tur e kosnan ei ta kosnan ku nos ta bisa, Hepa, no, e kos no ta bayendo bon. Kiko nos mester a hasi ku nos no a hasi ku a pone ku e kos ta asina? Tin un kantidat di kos ku nos mester a hasi den nos salubridat. Tin fondonan ku nos mester a krea. Tin kaminda nos mester a baha gastu. Nos a hasi nan? No. Nos a hasi nan por ta un tiki pero no sufisiente. Si nos bai riba kualke otro tereno hudisial, nos a reformá nos sistema, nos a tene nos mes na palabrashonnan así, etcetera, nos lo yega na e konklushon ku tin diferente kos ku nos mester hasi riba tur e terenonan ei, esta finansas públiko, ekonomia, enseñansa, hustisia, etcetera, etcetera, ku nos no hasi. Na momentu ku pandemia a bini, nos a haña nos lomba kontra di muraya, Lucia ta sigui splika kiko Hulanda a hasi e ora ei. Kiko Hulanda a hasi? Na momentu ku pandemia a bini, Nos tabata lomba kontra muraya. Anto rei nos mester a haña sèn un kaminda pa manera ta bisa les vangen op e problemanan. Kiko Hulanda a hasi? Hulanda a kuminsá duna nos sosten di likides, pasobra nos no tin likides pa finansiá nos kosnan. Anto e ora ei kuantu sèn Hulanda lo mester a duna nos? Banko Sentral a hasi kálkulo kuantu sèn nos mester a haña. Finalmente nos lo bai yega na nuebeshent i kuarenta i un mion florin ku nos a haña, ora mi nos ta papiando pa Kòrsou, di Hulanda. Anto di Hulanda ku ta mira ku basta tempu Pasobra Hulanda tin loke nan ta yama den den statuut waarborgfunctie, ke men tin ku garantisá ku kosnan ta kana bon akinan. Ke men di e asuntu ku Hulanda ta haña ku nos no ta reformá, ku nos no a reformá nos finansas, Ku nos no a reformá nos ekonomia, ku nos no a reformá nos enseñansa, Hulanda bisa, Awèl, mi ta fia bosnan sèn, pasobra e sènnan ku nos ta haña Hulanda, fiansa nan ta. Nan no ta, nan no ta pa definishon un gift, dus un giveaway, ke men keda ku e sèn. Fiansa nan ta por ta 0%, pero nan ta fiansa. Anto Hulanda ta na mitad di camina ta yudando nos pero ainda nos no haya tur cen. Ke men kiko Hulanda haci? Hulanda traha un pakete di medida, indudablemente nan ta papiando hopi di landenpakket, landpakket. Hulanda traha un pakete di medida, por ehempel riba tereno di husticia, riba tereno di salubridad, por ehempel e asunto di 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 cu mester corta 12.5%, Mester baha e top inkomensnan, tur eseinan ta reforma, medida. Anto nan a mar'é na uitvoeringsagenda. Ke men di, segun e kos ta bai, Hulanda ta bisa, An, Kòrsou, laga nos papia Kòrsou so mester haña ainda un kantidat di tranche. E tranchenan nos ta haña ke men di par kuartal nos ta haña tranche. Anto Hulanda ta bisa, wak, si bo no kumpli ku. Pa loke ta trata e reformanan, por ehempel, ke 12.5% ku mester bai di ambtenarennan òf di hendenan ku ta traha den sektor semi públiko, si bo no kòrta e top inkomensnan di e direktornan, si bo no kumpli ku e kosnan ei, bo no ta haña e próksimo tranche. Ke men, unda mi ta bin bèk na dje, un saki plaka, mará na e saki plaka tin poko medida ku nan ta yama reforma. Enton si bo no kumpli ku e reformanan, mi ta stòp di duna bo sèn. Temporada ku Raymond Knops tabata sekretario di Estado, Kòrsou a bini bèk man bashí. Lucia ta trese dilanti e pakiko. Tempu di Knops nos ta kòrda tòg ta tin bia ku nan a bai Rijksministerraad, nan a bisa nan a bin mamba shi, nan no haña tranche. Pasobra Knops ku su hendenan a haña, epa, Kòrsou no a kumpli ku e palabrashonnan ku tabata tin pa e por bini a remarke pa próksimo tranche. Ke men kiko ta atrobe? Un saki plaka mará na dje, medidanan ku nos mester kumpli kuné, sino nos ta sigui haña sèn. Anto esei a bin redundá den 941 mion florin. Awor, Coho a bira lei kaba? No, Coho no a bira lei ainda. Nos, ora tin un lei, manera nos sege papia den pasado, òf laga mi pone así, tin diferente tipo di lei. Akinan nos ta tratando no di un lei di Kòrsou, un landsverordening, e nos ta bisa, ku nos parlamento ta pasa. Kon tin leinan ku parlamento ta pasa, tin lei ku ta minister ta laga nan tra, landsbesluit, gobernador ta firm'é, tin un ministeriële beschikking ku minister so ta firma, pero esaki ta un otro tipo di lei, nan ta yama e lei di reino. Anto pa kolmo e no ta zomaar un lei di reino. E ta un lei di Reino di konsenso. Anto kiko ta e diferensha entre un lei di Reino i un lei di Reino di konsenso? Ora nos ta papia un lei di Reino di konsenso, ta nifiká ku pa e lei ei por konkretisá finalmente den un lei, mester tin konsenso over e henter e trayekto. Ke men, fo'i ora nan kuminsá trae Hulanda pensa nos ta ban trae lei ei, e mester tin konsenso ku su partesnan den Reino. Mester tin konsenso ku gobièrnu. Dia nan a kuminsá trae ta bou di gabinete Rhuggenaath. Mester tin un konsenso, promé a kuminsá ku Che, despues ta di akuerdo bira Coho. E ora mester tin konsenso ku e gobièrnu di e tempu Rhuggenaath, gobièrnu. Di Rutte, gobierno di Sint Maarten, gobierno di Ruba, pa e lei cuminsa ranca. Na medida cu e lei ta sigui cana, ta bini e lei ta gobierno ta pidi su consehonan, den e caso aki nos tin nos Raad van Advies duna conseho. Reino tin Raad van Staten duna conseho pasobra tabata tin algun punto ku nos gobièrnu a fin e tempu e bisa, sí, pero e lei aki di koho manera ta, e ta bai kontra, por ehèmpel, statüt. Raad van State a duna su konsehonan, Raad van Advies tambe. E lei a sigui bai, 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 bai. Awor, pa mi no hasi e kos muchu largu, awor e lei ta kaminda ku e lei a bini bèk na ke meni Tweede Kamer, ke meni awor e lei ta rijp pa kuminsá trat'é den parlamentonan. Unda e lei ta bai? E lei ta wòrdu mandá na Tweede Kamer. E lei ta wòrdu mandá na Parlamento di Kòrsou, di Aruba i di Sint Maarten. Ke men awor ta yega momentu ku Parlamento mester bai trata e lei. A sali un artíkulo bastante krítiko den medionan sosial tresé dilanti pa eks gezaghebber di Kòrsou, señor Stanley Betrian. Den esaki e ta papia di un vishon kual e ta amplia pa nos riba dje. Tur gobièrnu mester tin un vishon. Kada pais mester tin un vishon. Pero e esensia di e opmerking ku ta den korant ei ta ku mester tin ownership. Mi ta na bo ehemplo, si den bo kas mi ta mira bo kas ta tur kibrá, tur kos ta bruá, m'a disidí, Señor Ignacio, mi drecha bo kas pa bo. Bo pidi mi, mi ta bisa bo mi drecha mi kas. I si bo a pidi mi mes tambe mi drecha bo kas, mi ta bisa mi drecha kushina, mi mi ta puntra bo ta kuainan bo tin mas nesesidat, malié. Abo sinti bo di, ya, bo si bo ta hasié, hasié numa. Kimen bo no tin ownership dje proseso. Si bo tin ownership dje proseso, e proseso ta bin kla malié i mas mihó pasobra bo ta, abo ku ta doño, bo ta kompartí e trabounan ku tin ku wòrdu hasí i e ta bira parti di bo. Esei mi ta bisa di henter e approach di Coho, ku no tin ownership. Esei ta mester, pa bo tin ownership bo mester tin visi di bo mes, ki bo ke hasi ku bo kas. Kon bo ke dreche? Anto kaba e ehekushon mester bini parsialmente den bo man tambe. Anke esun ku ta fia besan ta kontrolá, pero abo mester tin un parti aden pa bo tin éksito. I nos tin asina tantu modelo kaba ku no asina aki ku no ta tin éksito ku no atrobe. Mi ta kere nos mester bai henter e trayektoria aki. Pa nos fracasa na final. Señor Betrian ta sigui splica kico segun e ta falta den e pakete di pais, esta e landspakket. Wak, atrobe, loke mi a splica awor ei, esei ta esencia. E landspakketnan no ta nos a traha nan. Ta nan a wordo opgedrongen awor nos mester di tur e hervormingen ei, anto ami den e stuk Nos a fuga mas tu. Nos a añadí mas hervorming, reforma ku tin mester. Pasobra nos tin hopi, hopi problema. Anto si nos no kue nan awor aki na kacho tene, nos no sali afó. Ke men ta bai mi ku e reformanan i bisa e trabounan ku tin wòrdu hasí no a wòrdu kompartí ku e islanan, ni ku Sint Maarten, ni ku Aruba, ni ku Kòrsou. Nos haña nos ku kuchu riba nos garganta ta aseptá. Anto bo ta bo ta hopi hende no ta ripará un luna pasá, un luna i mei pasá, dia e gobièrnu hulandes a sinta, promé ke sinta, kuater dia promé ke sinta, promé ku Dominique Knops bai, tur e tres isla nan a lanta bisa ku nan no ta di akuerdo ku Coho. Nan tra karta bisa Knops ta gaña, blablabla. Awe un luna despues Nada no a pasa. No ta tin un negosiashon fundamental. Tur tres islanan ta bisa pareu, nos ta di akuerdo bo. Ra, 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 ra manera nan ta bisa. Kiko a pasa? Bo ta komprende? Dus bo tin ku tene kuenta ora bo ta atende ku e kos aki ku bisa strategia di Hulanda. Pero tambe nos mester tin un strategia. No solamente bo tin un strategia o nos sa unda nos ta bai, kua nos ta bai, unda nos vision ta, kiko nos ke komo pais, kon nos ta atende ku nos ekonomia. Pasobra esei ta e kos di mas importante. Si bo, awor ke nos ta papia ku hende belasting e kosnan ei, pero esun e kos ku ta trese sèn den lachi ta kresementu ekonomiko. Anto bo no tin ku bringa kresementu ekonomiko. I kosnan mi ta bisa. Bo ta bin ku 12% i mei, tur hende tin ku entregá. Esnan ku ta pensionadonan tin ku entregá. Yengenan tin ku entregá. Ora bo entregá bo ta kita koopkracht. Ora bo kita koopkracht bo ta ku ekonomia hal'é abou. Esei ta pasa. Na Hulanda gobièrnu hulandes a bisa no ta e momentu pa nos bai bezuinig. Ma nos bai bo ta tur hende entregá. Nos no por hasié. Dikon bo ta akisá si nos tin ku hasié? Kaminda bo tin tambe un un polítika di kobra mas tantu belasting pasobra mester tin mas entrada di belasting. Ta bèrdat. Pero no ta asina, bo tin ku wak e kosnan ei tur den un totalidat. E manera di kobra belasting agresivo ku tin aktualmente tin pobresa komo konsekuensia, señor Betrian ta di opinion. Klaro. Pasobra e mesun argumento mi usa awor ei, bo ta bezig ta kita e, laga mi yam'é e e gris, pasobra bo ta gris auto pa e motor move, ora bo kita plaka for di den merkado bo ta kita e gris dje ekonomia chikí kaba ku nos tin ku ta bezig no ta tin kresementu, bo ta kita e gris ei ke men mas pobresa. Entregá mas pobresa, koopkracht ta bai atras, etcetera, etcetera, etcetera. E kosnan ei tur bo tin ku wak nan den un totalidat. Awor mi ta bisa ku Coho ta e momento oportuno pasobra Coho ta bai atendé tur e kosnan ei. I tambe oportuno dikon pasobra bo tin un staatssecretaris nobo di un partido ku ta wak kos otro for di e partidonan ku ta tin promé. Anto e kos ei bo tin ku nos eigenlijk nos tin ku sinta na sera kabes na huntu na mesa nos tur disidí kon nos ta bay atendé e kos aki pasobra ta importante pa bo tin un insteek den e kaminda nobo ku e staatssecretaris aki i e partido i awor si tur kos ta bon e gobierno hulandes ta bai awor. I por ultimo, señor Betrian ta di akuerdo ku no ta Hulanda ni Coho mester a bisa nos ku mester di reforma. No, naturalmente ku no. Nos mes mester hasié. Nos ta yen, mira, nos hasi hopi fout re otro. Den dies dies nos a bin ku CFT pa supervisá i vigilá ku e argumento ta ku awor mester bin ku presupuestonan balansá. Awel, nunka no tin, dentro di dies aña no tin nada, niun presupuesto balansá. Awor aki e presupuesto di aña aki tin met 260 mil miyon di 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 tekort. Ke men, e kos a frakasá i nos ta e kulpabel mas grandi, nos a aseptá sierto kosnan, nos no mester aseptá sin mas. A traha un koho. 2019 ta tin che, sa bo ta corda? 2019 sinku di juli nos a traha caba e prome documento riba e cos aki, nos a mand'e pa meneer Rutte. Meneer Rutte a contesta despues di un luna cu ta meneer Knops ta atende e cos aki, meneer Knops lo contesta, mi te awe mi a contesta. Dentro di e añanan ey nos a, nos no a bin cu, nos no a bin cu alternativa. Nos a kuminsá diskutí riba koko ku tin, nuende no a bin ku alternativa. Nos a traha un alternativa pa 2019, sinku di yüli. Koho a bin dies di yüli. Nos alternativa ta riba che, ku ta ke men esei nos no tin nada di bisa mes. Koho a bini, a legu maite kos, a bin diskutí riba koho. Riba Rijkswet ku dien kos, ora ki nos tin nos tin un konsepto Rijkswet ta kuri rònt ku tampoko no ta duna nos nun klase di ownership. Ke men nos no a hasi nada nos mes. No ta kuenta nos mes por, no. Diskutí i analisá loke tin riba mesa na un manera ku bo ta haña chèns pa bo tambe disidí huntu ku Hulanda. Esei ta e kos. Rèspèt pa nos mes ku bo por disidí huntu ku Hulanda. Anto pa bo hasi esei bo tin esei doku bo esei profundisá den e materia, bo mester lesa dokumentonan pa bo ta bei. Televidente, oyente i abo ku ta siguiendo nos atraves di nos plataformanan sosial i DCTV Plus, esaki tabata e promé parti di nos informenan for di Kòrsou. Permití nos un espasio komersial i ora nos ta bèk, Notisia for di Kòrsou ta kontinuá. Keda ku nos!